أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ومن بغيره استعان لا يعان إنه خير ناصر ومعين. وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للخلائق أجمعين سيدنا المصطفى أبي القاسم محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم. اللهم أيدنا بروح القدس، اللهم أرنا الرخاء والسرور. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا خزائن علومك برحمتك يا أرحم الراحمين. Joomiraaɗo bajjo seniiɗo on o daali, فقطع, taƴaa on tuma, دابر القوم, ɓabbe yimɓe ɓen, الذين, ɓen, ظلموا, tooñuɓe, woni ɓe wariraa gooto gooto ɓaawoojo on hikke ɗon haa ɓe gasi. والحمد لله, yettoore woodanii Alla battane halkagol ɓe, رب العالمين, jeyɗo winndereeji. Jaka Alla no yette ɓaawo halkagol tooñuɗo. Ko ɗum waɗi so tawi hawri woɓɓe no wi'ude welo welo ko woni weltaade kon. E jombente ko Firawna ko halkanoo kon. So tawi hawri dalil maɓɓe on selli, awa enen kadi so weltike fii goɗɗo goo no halkaa mo wanaa Firawna, haray jalaa hiɓe fela en. Haray jalaa hiɓe fela en. قل, maakan ɓe, أرأيتم, yeetee lan, إن أخذ الله, si tawii Allaahu on jaɓitii, سمعكم, nanɗe mooɗon ɗen. Ɗoo wanaa noppi. On gelike. Ko ko nanata kon nder ton, Alla jaɓa ɗum ɗon fes, hara on tigi nanata. وأبصاركم, e giiɗe mooɗon ɗen, ndaygu gite ɗen, jaɓee fes. وختم على قلوبكم, o notii ka ɓerɗe mooɗon, hara hay nanuɗon on faamata, haa wi'a ɗon tamaati, on faamata. Nangi on. من إله, ko hombo woni reweteeɗo, غير الله, ko wanaa Alla, يأتيكم به, mo hino addana on ɗum ɗon? Alaa. انظر, ndaarii, كيف نصرف, mbaadi no men ɓanginirta, الآيات, seedeeji woodegol Alla e mbawdi makko, ثم هم, refti kamɓe, يصدفون, hiɓe ɗurtoo ko men yewtata ɓe kon. قل, maakan ɓe, أرأيتكم, ka yeetee lan. Ɗum woni maana أرأيتكم on. إن أتاكم عذاب الله, si tawii lette Allaahu ɗen ɗe arii on. A ƴetti? Si tawii lette Allaahu ɗen ɗe arii on, بغتة, e juhaye, أو, maa ɗum, جهرة, e kene pettan, هل يهلك, yarli halkete, إلا القوم الظالمون, si wanaa ɓen yimɓe tooñuɓe. Joomiraaɗo bajjo seniiɗo on o daali, وما نرسل المرسلين, men nelaali nulaaɓe ɓen, إلا مبشرين, si wanaa ɓe arɓe weltinira gomɗinɓe ɓen, ɓe naata e aljanna. Si non hawri nulaaɗo on o nulaama objectif mawɗo on ko ɗum ɗo, kono kanko ko 10 o weltinirta aljanna, maa ko ɗum ɗo wiyetee himo weltinira aljanna, haɗa non no hawnani wolooɓe ɗum ɗon ɓen, sabu konngol ngol anaa ngol goongawol. Ko o ari asasan ko weltingol gomɗinɓe ɓen. Si tawi non hawri o ari tawi ko 10 o weltinirta, haray no hawni. ومنذرين, ko jertinooɓe kañum kadi bonɓe ɓen ɓe naatay jahannama. فمن, wonɗo woo wonɗo, آمن, gomɗinɗo ɓe nulaaɓe, watti ɗon gomɗingol Alla nulɗo ɓe on, وأصلح, o moƴƴini, فلا خوف عليهم, haray kulol alanaa ɓe, ولا هم, wanaa kamɓe, يحزنون, woni ko sunoytoo. والذين, ɓeya, كذبوا, fennuɓe, بآياتنا, seedeeji woodegol amen ngol, يمسهم العذاب, lette ɗen memay ɓe, بما كانوا, sabu kon ko ɓe laati, يفسقون, hiɓe murta yalta e yamiroore amen. قل, maakan ɓe yo Nelaaɗo, لا أقول لكم, min dey mi wi'anaali on, عندي, no ka an ɗo, خزائن الله, sottirɗe ngaluuji Alla ɗin. Oo ɗoo aaya go jippino, ko fewndo kuffaaru Qurayshi en arnoo wi'i Nelaaɗo, si tawi hawri ko goonga ko immorɗo ka Alla, yo okkor ɓe jawdi, yo addan ɓe jawdi. Ɓee ɗoo yimɓe haa jooni hiɓe heddi sikkayɓe ko seedee kaari no janngi maa seedee kaari ko waliyu maa seedee kaari ko jiyaaɗo Alla, ko taw hara mo jogii mbuuɗi. Ko fikra khati'a jiddan, ko idée woopuɗo. Aywa. Woyo Nelaaɗo addan ɓe mbuuɗi, honno ɓe arata ɗum? Ko ɓe waylutu fello Safa e Marwa ngon, ngo fof ngo wonta kaŋŋe. Nelaaɗo maaki, min mi jogaaki, na jawle mi addani on dey. Min mi innaali on miɗo ari hollugol on honno jawle ɗaɓɓirɗe. ولا أعلم الغيب, mi anndanaa hoore an kadi ko wirnii, sanaa beru ko Alla humpitimmi kon. ولا أقول لكم, mi wi'aali on kadi, إني ملك, wonde ko mi malaa'ikankeejo. Malaa'ika waawi waylitude ɗin piiji, ƴetta leyɗe, hippa ɗe. إن أتبع, min mi jokkaali, إلا ما يوحى إلي, si wanaa beru kon ko wahyinaa e an. قل, maakan ɓe yo Nelaaɗo, هل يستوي, yarli no fota, الأعمى, bunɗo, Wal basiru e yi'oowo. O woy jawaabu on woni ko fotata. Woni kaafiru e mu'minu. Ɓee ɗiɗo no fota. Afala tatafakkaruna, e on miijitotaako? Wa anzir bihi, jertinir Alqur'aana, alladhina, ɓen, yakhafuna, ɓe no hula, an yuhsharu, nde ɓe mooɓoytee, ila rabbihim, ka Joomi maɓɓe. Laysa lahum, hara laatanaaki ɓe, min dunihi, ko wanaa mo kanko Alla, waliyyun, giɗo, wala shafi'un, wanaa tefoowo mo hino walla mo. Oo ɗoo aaya tabintini tefooɓe goo no ton ka darngal. La'allahum, fii kamɓe, yattaquuna, yo ɓe, la'allahum, bela joo kamɓe, maa fii kamɓe, yattaquuna, ɓe hulu Alla, ɓe rento e yeddugol mo. Wala tatrudi alladhina, wata a raɗo ɓe, yad'una, ɓe no nodda ma, ɓe no rewa, rabbahum, Joomi maɓɓe, bil ghadaati, bimbi, wal ashiyyi, e kiikiiɗe, yuriduuna, hara hiɓe faandori ngal dewal maɓɓe, maa noddugol maɓɓe ɗon, wajhahu, zaati Alla, woni e ɗaɓɓugol ɓattorgol Alla subhanahu wa ta'ala. Ma alayka min hisabihim, waɗɗaaki ma hasbugol ɓe, min shay'in, hay huunde. Wa ma min hisabika, hasbugol ma kadi, afwan, wa ma min hisabika, wanaa hasbugol ma an kadi, alayhim, woni ko waɗɗii ɓe, min shay'in, hay huunde. Waɗɗaaki ma ka hasbaaɓe, waɗɗaaki ɓe ka ɓe hasba ma. Fatatrudahum, sakko raɗoɗaa ɓe, fatakuna, laatoroɗaa sabu ɗum, min azzalimina, ko a jeyaaɗo e tooñuɓe. Wa kadhalika, ko wano nii, fatanna, men jarribori, ba'dahum, yoga e maɓɓe, bi ba'din, e dow yoga, men darndori ɓe. Liyaqulu, ko sabu ɗum waɗi si ɓe wi'i, a haa'ulaa'i, ko ɓee ɗoo, mannallahu alayhim min baynina, Allahu neeminiri e dow mun hakkunde amen, ko ɓee woni feewuɓe ɓen. Alaysa Allahu, e Allahu on laataaki, bi a'lama, kanko woni annduɗo, bishakirina, jarnooɓe. Wa idha ja'aka alladhina, si arii ma ɓen, yu'minuna, ɓe no gomɗini, bi ayatina, seedeeji woodegol amen ngol, faqul, maa kamɓe, salaamun alaykum, kisiyee wonii e mooɗon. Kataba rabbukum, Joomo mooɗon farli, ala nafsihi, e zaati makko tedduki kin, arrahmata, yurmeende. Annahu, no ko fii e fiyaake, man, wonɗo woo wonɗo, amila, golluɗo, minkum, e mooɗon, suu'an, bone, bi jahalatin, hara ko e hoore majjere, hara o anndaano ko bone o woni waɗde. Thumma taaba, on tuma o tuubi, min ba'dihi, ɓaawo on bone ɗon, wa aslaha, o moƴƴini, fa annahu, wonde Jooma, ghafurun, ko o suddoowo ayibaaji on ɗon, rahimun, yurmeteeɗo mo. Oo ɗoo aaya hino sembini oya aaya jantaninooɗo en fii tuubuubuyee, at-tawbatu al-mafrudatul qabuli. Ka Suuratul Nisaa'i to, ka Allah daali, "Innama tawbatu alallahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahala." Aywa. O kalima bi jahala ɗoo, o jantaama ka Qur'aana ga nokkeeli nayi. Aranun ɗun ko Suuratul Nisaa, aaya 17. Ɗimmun ɗun Nahali, aaya 119. Tammun ɗun Lan'aami, aaya 54. Nayaɓun ɗun Hijiri, aw Hujuraati kay, Hujuraati, aaya 6. Ɗii ɗoo nokkeeli woni ko o janta nder Qur'aana on. Thumma taaba min ba'di wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Wa kadhalika, ko non nufassilul ayati, men ɓanginirta aayeeje, wa litastabina, fii yo laaɓu ɓanga, sabilul mujrimina, laawol joŋorinɓe bonki ɓen. Qul, maa kamɓe yo Nelaaɗo, inni, no min, nuhiitu, mi haɗaama, an a'buda alladhina, nde mi rewata ɗin, maa nde mi yangantoo ɗin, tad'una, ɗi yangantoɗon, min dunillahi, ko wanaa Allah. Qul, maa kamɓe, laa attabi'u, min mi jokkataa, ahwa'akum, beleeɗeeji mooɗon. Si mi waɗii ɗun, qad dalaltu idhan, haray on tuma mi majji, wa ma ana, min dey mi laataaki, haray on tuma ɓay mi waɗii ɗun, minal muhtadina, jeyaaɗo e feewuɓe. O zéro ɗoo ko waɗiraa ko hollugol nuunu on o pooɗata, wa ma ana. Qul, maa kamɓe, inni, no min, ala bayyinatin, miɗo e ɓanganduyee, min rabbi, immorɗo ka Joomi an, e hoore dalil. Wa kadhabtum bihi, on fennii non on ɓanganduyee mo mi ardi. Ma indi, alaa ka an ɗoo, ma tasta'jiluna bihi, kon ko ɗaɓɓoton yaccinoraneede ɗun e lette. Min mi jogaaki caabiwol lette. Inil hukmu, ñaawoore, cippinegol lette maa waasegol cippineede ɗe wonaali, illa lillahi, si wanaa e bawgal Allah tedduɗo on. Yaqussul haqqa, kanko Allah himo ñaawa e goonga, wa huwa, kanko, khayrul fasilina, woni moƴƴo ñaawooɓe. Qul, maa kamɓe yo Nelaaɗo, law anna indi, si tawno no ka an ɗoo, ma tasta'jiluna bihi, kon ko ɗaɓɓoton yacciranoreede ɗun e lette, la qudiyal amru, fiyaake on ñaaweteno halkugol on jooni, bayni wa baynakum, hakkunde an e mooɗon. Certain, on fof mooɗon lette ɗen halka on. Wallahu, Allah, a'lamu, woni annduɗo, bi zalimina, tooñuɓe. Wa indahu, ko e anndal Allah woni, mafatihul ghaybi, sottirɗe birnal, maa cottirɗe birnal. Ko sottirtee huunde wirniinde, ko Allahu woni ko humpitii ka ɗun woni. Laa ya'lamuha illa hu, anndaa ɗen sottirɗe ɗun si wanaa kanko. Wa ya'lamu, himo anndi, ma fil barri, kon ko woni ka njorndi, wal bahri, e kon ko woni ka maayo. Wa ma tasqutu, fukkotaako, min waraqatin, kaakun, illa ya'lamuha, si wanaa himo anndi fewndo kun yani e ko honto kun iwri. Wala habbatin, wanaa abbere, fi zulumatil ardi, wonde ka nder niɓe leydi. So woni abbere sankaande rema, leydi hibbita e hoore mun, kanko Allah himo anndi no nde waalori. Wala ratbin, wanaa heccere, wala yabisin, wanaa yornde, illa fi kitabin mubinin, si wanaa ɗum ɗoo fof no winndii ka agenda Allah, no winndii ka deftere makko teddunde wi'eteende Lawhil Mahfuz nden. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni on, yatawaffakum, hunnoowo on, ƴettita ruuhuuji ɗin, billayli, jemma. Ko ɗum woni ko o waroowo on, maana lugawi on. Lugal arabiya ngal no faandori non, wonde ko o waroowo on. Sabu kalimatu tawaffa on, ko ɗum woni ko o mofti, ko mayde. Ko woni tun himo ara e maanaaji ɗiɗi. Hino wara tawaffa an-nihaa'i e tawaffa az-zamani. Hino ara nde wonde kalimatu tawaffa on hara ko faandaa ko zamaniya, ko biru zamanu. Goɗɗo si waali ka ɗaanike, haray ko mayde nden tigi woni ari. Kono naa ndeya taway nde ko nde gasi on. Sabu honno woni mayde? Ko infisalu ruuhi anil jismi. Ko sertugol ruuhu on e ɓanndu ndun. Ɗoyngol ngol kadi ko ɗum. Ruuhu on e ɓanndu ndun sertay. Ka ruuhu on potti wo, ɓanndu ndun ɗaatay ler. Ƴetta on tigi sikka ko maayi. Ko woni haray on infisal ɗon o muutaaki. Ɗo yo a memu mo, ruuhu on arti tokkitike e ɓanndu ndun, o memminooki san. Ruuhu on waɗi o memmini. Mayɗo on non, ɓay ruuhu on e ɓanndu ndun serti few, hay memoɗaa mo memminataako hannde kadi. Kono haɗataa himo nande kala ko wattee ɗon. Kala ko wattee ɗon o nanay. Ii, o so'ay fop rettu muɗum. Wowlooɓe, yahooɓe, arooɓe haray mo nande. Ruuhu on no potti. On ɗon hino wonda, himo jindude, himo anndi. Ka o waali ɗon, himo anndi kala ko jokka. Jooni non o kalimatu tawaffa ɗo, ko ɗoyngol ngol, ngol ɗoyngol ɗo woni ko Allah faandi. Ko oo ɗoo non firitirtee. Ka Allah daalunoo to, "Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahidun." On ka tawaffa ton, woɓɓe ƴettay on ɗon sikka haray ko maana Annabi Iisaa feƴƴini. Falamma tawaffaytani, tuma warunoɗaa lan. Non, non. Tuma ƴettitunoɗaa lan, tuma hunnuɗaa lan, ƴettuɗaa lan hakkunde maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɗon on maana tawaffa ɗo wanaa e ɗiɗo ɗiɗi non yahata. Kanko on ɗon ko maana itteede hakkunde heeferaaɓe ɓen naɓe e anndal Allah. Wa ya'lamu, kanko Allah himo anndi, ma jarahatum, kon ko golloton, binnahaari, ñalorma. Thumma, on tuma, yab'athukum, o yimmintina on. Fiihi, e ɗoyngol ngol, yuqidukum fin nahaari. Li yuqda, fii yo ñaawoye non, ajalul, lajal, musamman, innaangal ngal. Ngal ɗo na innaangal ngal ni ɗo on ɗannina tun, nder dumunne. Thumma ilayhi, refti ko faade e dingaral ñaawoore makko, marji'ukum, woni ruttorde mooɗon. Thumma yunabbi'ukum, o humpitoya on, bima kuntum ta'maluna, kon ko laatinoɗon hiɗon golla e ndu adunaaru. Wa huwal qaahiru, kanko Allah woni siftorɗo foolugol polgal timmungal, fawqa ibaadihi, sengo dow jiyaaɓe makko ɓen. Wa yursilu alaykum, himo accita e dow mooɗon, hafazatan, reenooɓe ɓe no ayna on. Ɓen reenooɓe ɗon, hino e maɓɓe ɓe tawata, ɓen ɗon ko aynooɓe masiibooji sototooɗi en ɗi yo ɓe sakko. No ton woɓɓe aynayɓe ko watten ko yo ɓe winndu. Ɓee ɗoo woni pecce ɗiɗi reenooɓe. Hatta idha jaa ahadakumul mawtu, haa si arii goɗɗo e mooɗon sababuuji mayde, tawaffathu rusuluna, nulaaɓe amen ɓen ƴettita mo. Tama ruuhu on, kalimatu tawaffa on kadi warti. Wa hum, hara kamɓe, la yufarrituuna, ɓe welsindaaki, ɓe acciraa ɗum goɗɗo. Thumma ruddu, on tuma ɓe ruttee, ilallahi, faade Allah, mawlahumul haqqi, heftuɗo e fii maɓɓe on e goonga goonga. Alayhi lahu, ko kanko tun Allah heerani, alhukmu, ñaawoore. Wa huwa, kanko, asra'ul haasibiina, ɓuri yaccaade e hasbooɓe. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, man yunajjiikum, ko hombo dandata on, min zulumatil barri, e niɓe njorndi ndin, wal bahri, e maayo ngon, tad'uunahu, mo noddoton ɗum, tadarru'an, hara hiɗon yankini, wa khufyatan, e hoore hiɗon suuɗii kadi. Wi'on mo, la in anjaana, wallaahi si o dandii men, min haadihi, e o sonjaa mo men woni ɗoo, lanakuunanna mina shaakiriina, men jeyete e jarnooɓe mo. Qul, maakan ɓe, Allahu yunjiikum minha. Ko Allahu dandata on e on sonjaa mo wonɗon toraade ɗoo, dandu on ɗon. Wa min kulli karbin, e kala sunno, thumma antum, refti onon, tushrikuuna, hiɗon ɗaɓɓana mo ɗimmo. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, huwal qaadiru, ko kanko Allah woni wawɗo, ala an yab'atha alaykum, nde o imminta e mooɗon, azaaban, lette, min fawqikum, ɗe iwra sengo dow mooɗon, Aw min tahti arjulikum, maa ɗe yalta senngo ley mon. Senngo dow o wano parñitte. Senngo ley o wano tremblement de terre on. Ko non innirtee kan. Aw yalbisakum, maa o jillindira on. Shiya'an, e jamanuuji, jamanuuji, maa e feddeeji, feddeeji. Ay yu'ma alaykumul umuru fa takhtalifuna wa tasiruna firaqan mukhtalifatan. Fiyaakeeji ɗin, fiyaake diina kan wuminanee on, hara on annda, luutondiro, wonton feddeeji, feddeeji, wonton e wartindirgol. Wa yudhiqa, o meeɗina, ba'dakum, yoga e mon, ba'sa ba'din, e lette yoga. Unzur, ndaari, kayfa nusarriful ayati, mbaadi no men ɓanginirta aayeeje, la'allahum, fii kamɓe, yafqahuna, ɓe faamu. Wa kadhaba bihi, fenni nde Alqur'aanaare, qawmuka, yimɓe maaɗa ɓen, wa huwa, kayre le, alhaqqu, ko nde goonga. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, lastu alaykum bi wakilin, mi laataaki e dow mooɗon acciraaɗo fiyakuuji mooɗon ɗin fow, wanaa mi aroowo aynira on wano be'oy. Li kulli naba'in, no woodani kala habaare, mustaqarrun, ñiiɓirde. Kala habaare ko mi woni on humpitude ɗoo, no woodi ka ɗum ñiiɓi, no woodi kadi ko nde tuma gasata. Wa sawfa ta'lamuna, on anndoyay. Wa idha ra'ayta alladhina, si a yi'ii ɓe, yakhuduuna, ɓe hino jumpa, fi ayatina, e aayeeje amen ɓen, fa a'rid anhum, ɗurto ɓe. Ko Nelaaɗo woni ko fewtanaa yewtere nden, kono ko e meɗen woni ko nde tuggi. Hatta yakhudu, haa ɓe jumpa, fi hadithin ghayrihi, e yewtere wonde goo. Fii honɗun waɗi si innuɗen ko e meɗen nde fewtinaa? Asasan Nelaaɗo, hiɗen anndi ɓe haɗi jooɗodugol haa yimɓe meere nde ka. Honno ɓe jooɗondirta, ɓe jooɗodata e neɗɗo meere? Ɓe wattaa ɗum. Ɓe haɗataa ɓe ɓadoo kon ko ɓe haɗi ɗon. Jooni non yewtere nden ko e maɓɓe bakaa, kono ko e meɗen woni ko nde fewtinaa. Wa imma yunsiyannaka shaytanu, imma si seytaane yejjintinii ma, fala taq'ud ba'da dhikra, wata jooɗude e maɓɓe ɓaawo annditude wonde ɗun ɗoo wattaake. Ma'al qawmi zalimina, wondude e ɓe yimɓe tooñooɓe. Wa ma ala alladhina, fawaaki, wa ma ala alladhina. Wa ma ala alladhina, fawaaki ɓen, yattaquuna, ɓe no hula Alla, min hisabihim, hasbugol ɓe, min shay'in, hay huunde. Ay, gomɗinɗo hasbitirtaake golle keefeero, hay si keefeero on ko ben makko maa ko ɓiɗɗo makko. Wa ma ala alladhina, laataaki no fawii ɓen, yattaquuna, ɓe no hula Alla, min hisabihim, hasboore ɓe ɓe hulataa Alla to, heeferaaɓe to, min shay'in, hay huunde. Walakin, si ko woni, ko ko jantaa ɗoo, dhikra, ko waaju rek, la'allahum, fii kamɓe, yattaquuna, ɓe hulu Alla, ɓe tawta gomɗinɓe ɓen. Wa dhari alladhina, terto ɓen, ittakhadhu dinahum, jogitiiɓe diina hoy maɓɓe koy, la'iban, fijundaaru, wa lahawan, e meere. Wa gharrathum, hodiiɓe, alhayatu dunya, ɗan ngurndan aduna. Wa dhakkir bihi, waajor Alqur'aana nde, an tubsala, fii wata halko, nafsu, wonki, bima kasabat, sabu kon ko ki faggiti, hara ki janngaali Qur'aana, ki anndaa ko Qur'aana yewti. Laysa laha, laatanaaki ki, min dunillahi, ko wanaa Alla, waliyyun, giɗo, wala shafi'un, wanaa tefoowo. Wa in ta'dil, si tawi hawri a nunɗi, a jonni kay. Afwan. Wa in ta'dil, hay si tawi sottori, kulla adlin, kala sottorgol, ki wonkii ɗon, hay si ki sottori kala sottorgal, la yu'khadh minha, jaɓantaake ki ngal sottorgal ɗon, fii yo ki daɗu lette Alla ɗen ñande darngal. Ulaa'ika alladhina, ko ɓe woni ɓen, ubsilu, halkiraaɓe, bima kasabu, kon ko ɓe faggiti, lahum, no woodani ɓe, sharabun, njaram, min hamimin, wawñuɗam, woni wulɗam par, wa adhabun, e lette, alimun, muusuɗe, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yakfuruna, hiɓe yedda. Qul, maakan ɓe, Nelaaɗo, anad'u, emen nodday, ma emen reway, min dunillahi, ko wanaa Alla, ma nden huunde, la yanfa'una, nafataa men, ɓay meɗen rewi nde, wala yadurruna, lorrataa men, fii men rewaade nde. Wa nuraddu, men rutte, ala aqabina, e batte bonki amen, men wonta heeferɓe. Julɓe ɓen wono wolane ɗum heeferɓe ɓen, si tawi hawri o waɗay ɗum. Ba'da idh hadana Allahu, ɓaawo Allahu fewnii men. Kalladhi, men wa'a wano on neɗɗanke, istahwathu shayatinu, mo seytanuuji ɗin majjini, fil ardi, ka leydi, hayrana, o wonti wembiiɗo, o anndaa ka o yaara. Jooni men hayi goonga kan, men accita ka men tawtoya on, men wa'a on neɗɗanke ɗon. Lahu, hara on neɗɗanke ɗon himo mari ashaabun, wondiɓɓe. Yad'unahu, hiɓe nodda mo, ilal huda, faade e peewal. O yi'i kalimatu sahib, waɗetaake jam'u sahaba, ko ashab o watte. Fii no faamora tinna. Kala konngol, innde, arnde, e ala wazni fa'il, hara ko non nde peesondira e fa'il. Si nde waɗete jam'u, nde waɗetaake ala wazni fa'ala. Ka haala Arabu. Fa'il wano innugol sahib. Sahib, fa'il. Ko ɓe peesode wootere. So on faalaama non waɗde mo musanna, innon sahibaani. So on faalaama waɗde mo jam'u, ko ashab ma asahib. E ko nandi e ɗum. Kono sahaba on ko galat. Ɗum ɗon non wowtaama. Wowtaama. Ko galat. So on yiltitike e denndaangal dictionnaire ji ɗin, on naadi kala ka naaduɗon konngol sahib, yaltoyta jam'u maggol sahaba. Ɓurnde deftere ɓuroynde e hooloreede nefanɗo e defte ko yowitii e fee lugal arabiya ngal, fii dictionnaire ka arabu saatoytee ɗon. Ko deftere wi'eteende Lisanul Arab, Libnil Manzuril Ifriqi. Ko non, ko africain jo windi nde. Husnil Hazm, Mawlana. Africain jo duɗul. Kono Arabu ɓen e hoore mum, ko e mayre ɓeltoto fii ɓe janngo haala maɓɓe kan. Ko kendeejo e haala Arabu kan, caro. Ko qirraande kadi alamiyan. Aduna on fof ɓe qirri nde. Honno ɗum holli go'o, wakkilaare waɗi e Africain ɓe moƴƴa janngol haala Arabu kan. Ɗiɗi on, welsindaare waɗi ka Arabuɓe. Sina ɗum wona Africain ɓe jannanooɓe haala maɓɓe kan. Kono so yiltike ton ka maddatu sahaba, on sood reedu ɗon, on naate ka deftere ton, miɗo jogii nde goy ka téléphone an ɗo. On tawoyay kalimatu sahibu on, kanko tigi o woola, o inna kalimatu fa'il la yujma'u ala fa'ala. Sellata ka haala Arabu. Aywa. Ndaare ɗo kadi Qur'an on ko holli. O inna lahu sahabatun. Ashabu ko jam'u. O inni lahu hara mari ashabun wondiɓɓe. Aywa. Yad'unahu, hiɓe nodda mo ilal huda, faade e peewal. Ɓe inna mo, i'tina, aru men tawta men ka peewal. O rutta, o inna mi arata. Qul ma kamɓe, inna hudallahi, no peewal Allah ngal, huwal huda, ko ngal tigi woni peewal. Wa umirna, men yamiraama, li nuslima, nde men jebbilanto, li rabbil alamin, Allahu jeyɗo winndereeji ɗin. Allah yamiri men kadi, o daali, wa an aqimu salata, ñinne julde nden, wattaquhu, hulee mo. Wa huwa alladhi, kanko woni Allah on, ilayhi, ko faade e dingiral ñaawoore makko, tuhsharuna, woni ko mooɓiteyto ɗon. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni on, khalaqa samawati, taguɗo asamawji ɗi, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, e goonga. Wa yawma yaqulu, ñande o daaloyta kun, ñande o daaloyta kun wonu, fayakunu, huunde kala laatora no o daaliri non. Qawluhu, konngol makko, maa daalol makko, alhaqqu, woni goonga. Wa lahu, hino kanko tun Allah woodani, almulku, laamu. Yawma yunfakhu, ñande wuttoyte, fi suuri, aladuru. Alimul ghaybi, kanko Allah woni annduɗo ko wirni, wa shahadati, e ko feeñi. Wa huwa alhakimu, kanko woni ñaawoowo, alkhabiru, humpitiiɗo. Joomiraaɗo bajjo seniiɗo on daali, wa idh qala Ibrahimu, janto tuma annabi Ibraahiima maakanno li abiihi, baaba en makko, Aazara. Aazara. Ko non woni ko firorta. Kono li abiihi faandaaɗo ɗo on, ko bappa makko. Bappa makko woni ko faandaaɗo on. Wonaa baaben makko. Ceernoojo on hino windi ɗo ka tafsiru, na'am, o inni laqabu waalidihi. Wo ko jammoore baaben makko. Wa qiila, wi'aama, huwa ammuhu, ko bappa makko. Wa yunaadihi bi abi, himo noddira mo non baaben. Laaɓi poska. Go'o. Ɗiɗi on, en janngiino ka Baqara to, ka annabi Yaquuba noddunoo ɗon ɓiɓɓe makko ɓen. O lanndii ɓe, "Ma ta'buduna min ba'di?" Ko honɗun rewoton ɓaawo an? "Qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika." Reweteeɗo baabiraaɓe maa ɓen. Ɓe atii ɓe linti hombo? Ibraahiima. Ibraahiima wonaa on woni ben annabi Yaquuba. Bal on ko soro makko. Jooni non ɓe ƴetti soro on, ɓe inni baaba. Go'o. Ɓe artiri ɗimmo honɗun? Wa Ismaa'iila. Ɓe arti bappa on, ɓe inni baaba. Sabu ɓe innu abaa'ika, baabiraaɓe. Ɓe konti soro, ɓe arani bappa. Si ɓe ari, ɓe sakkitoro e baaba. Holli wonde goɗɗo ben makko e be baaben mawɓe makko e bappa makko e soro makko fof no gasa inneede abu ka haala Arabu. Wa amma non si innaama waalidu, haray ko gooto pet, ko mo on tigi iwi ka keeci mum on. Si tawno Allah dano, "Wa iz qala Ibrahimu li walidihi Azara," haray no yedditiral alaa. Ko Azara wonno baaben makko. Kono maadaama o daali abu, li abihi, on holli ko bappa makko. Ka suuratu Yuusuf ɗoo ɗe. Annabi Yuusuf no maaki ɗoo goɗɗum ko tawata hino seedinani en Woni walla Yuusuf, Yunusa, abawayka. Ibrahima, Ishaq, Yaqub, abawayka, Ibrahima, abawayka. Ko ngala. Ok. Allah daali, "Wa yutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka." O timmina neema on e dow ma e ali Yaquba en, wano o timminiri mo e dow baabiraaɓe ma ɗiɗo. Hombo woni ɓen baabiraaɓe makko? Ibrahima e Isaaqa. Ɓee ɗoo fof ɓe jibina Annabi Yuusuf. Ka. Jooni non feetuɗo feetata haa ara inna ɗoo. Ɓay tun Allah daali abawayka, ko gooto e ɓee ɗoo woni ben Annabi Yuusuf. Hiɗen anndi, ɗen felliti ko Yaquuba woni ben makko. Ok. Jooni non ko haɗi en ɗoo, ko tawi kon ɗoo e waawataa innude Ibraahiima, ko kanko woni ben Annabi Yuusufu. Isaaqa kanko woni ben Annabi Yuusuf. Ko ɗun ƴettanten ɗoo, innen ko Aazara woni ben makko. Anndi haray woni galat. Haray en jiiɓindiri. Ɗoo newotaako, ɗoo ko honno ɗoo neworta? Fow le ko gootum. Qaala Ibraahiimu li abiihi, kama atamma ala abawayka. On gelike? Ɗoo on wonaa ben makko, ko bappa makko. Aazara ko keefeero keef wonno. Ko kanko non o ne'i bappa, o ne'i Annabi Ibraahiima seeɗa. Keefeero waawataa jibinde annabaajo, ɗun o waawataa newaade aqlan e shar'an fof. Waawataa gasude. Sabu si ɓe yuwiroyay mo. Ɓe yuwiroyay mo. Ɓe inna, surtout so tawi o fuɗɗike wowleede fii zina e ko nanndi e ɗun e dambe kaanuɗe. Ɓe innete, an, ɗan anndi dambe maaɗa an kadi ko en gootun, en hawti dambe. Ay, gasi. Continue, ok. Li abiihi Aazara. O wi'i, "Atattakhidhu, a jogitoto asnaaman, sanamuuji, aalihatan, waɗaaɗi reweteeɗi?" O lanndii ɗun, o wi'eteeɗo bappiraawo makko. "Inni min, araaka, mi yi'ii ma, wa qawmaka, an e yimɓe maaɗa ɓen, fii dalaalin, hiɗon e majjere, mubiinin, ɓanngunde." Ok. "Wa kadhalika, ko wano ni, nuri Ibrahima, men holliri Annabi Ibrahima, malakuuta samawati, lallamere, woni laamuuli, kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Men holli mo kala ko woni ton, e ko tawata no tindinoree e ngootimbankaaku amen. O ari non himo waɗde yimɓe makko ɓen muhaajaja. Muhaajaja ko argol tawata ɓe koode ɗen seeɗa. Inna ko oɗo woni Alla mon? Hii. Min mi waawataa rewde ɗun ɗoo. O yaha kadi o tawta ɓe ɗa, oɗo woni Alla mon? Hii, mi waawataa rewde ɗun ɗoo, sabu on ko ɗun ɗoo. Ɓe naange ɓen, ko oɗo woni Alla mon? Hii, mi waawataa rewde ɗun ɗoo kadi. Tigi tigi mi jokkii oɗa. So on tawtaa lan, awa so on tawtaa lan, haray ɓay ko acci on yo rew ɓen ɗin ton kon, min kadi acci lan mi rewa ɗun ɗoo. Ko ɗun ɗoo woni ton. O inni, "Waliyakuna minal muqinina," fii yo laato jeyaaɓe e henanaaɓe. "Falamma janna alayhi laylu," ɓay jemma on niɓɓi e makko, "ra'a kawkaban," o yi'i koode ɗen. On tuma o yi'i ka yimɓe koode ɗen. Qaala, o wi'i yimɓe makko ɓen, "Haadha rabbi, ko ɗun ɗoo woni jooma an, ko ɗun woodinimmi." Ay, bi za'mikum, wa haadha laysa i'tiqada Ibrahim. Ko e aaƴande maɓɓe, wonaa Annabi Ibrahim wonde ɗun, ko ɗun o fiɓi. Falamma afala, ɓay non ɗun muti, qaala, wi'i, "La uhibbul afilina," mi yiɗaa Allaajo mutoowo. E Allah. Falamma ra'al qamara bazighan, ɓay non o yi'i lewru ndun kadi ndu yaltiti. Qaala, o maaki, "Haadha rabbi," ko question. Ko ɗun ɗoo, ɗun ɗoo woni joomi an. Falamma afala, ɓay muti, qaala, wi'i, "La in lam yahdini rabbi," si joomi an goongaajo on fewnaali lan, "la akunanna," haray mi laatoto, "minal qawmi dallina," jeyaaɗo yimɓe majjuɓe, si mi fiɓike ɗun ɗoo. Ɗun non mi fiɓotaako ɗun ɗoo. Falamma ra'a shamsa bazighatan, ɓayra o yi'i naange ngen ko nge feeñunge kange kadi, nge fuɗi. Qaala, o maaki, "Haadha rabbi," ko ngee ɗoo woni joomi an. "Haadha akbaru," ko ngee ɗoo ɓuri mawnude koode ɗen e lewru ndun fow. Falamma afalat, ɓayra nge muti. Qaala, o maaki, "Yaa qawmi," ko onon yo yimɓe an. "Inni," min dey, "bari'un," ko mi dandiiɗo, "mimma tushrikuuna," ɗi ɗaɓɓanton Alla ɗin mo. Mi rewataa koode, mi rewataa lewru, mi rewataa naange. Inni min, wajjahtu, mi fewtini, wajhiya, yeeso an ngon, lilladhi, wonande on, fatarani, taguɗo, fatara samawati, taguɗo asamawji ɗi, wal arda, e leydi, hanifan, ko mi ooñiiɗo e goonga tun. Mi tertii meere. Wa ma ana, mi laataaki, minal mushrikina, jeyaaɗo e sirkuɓe. Wa hajjahu qawmuhu, on tuma yimɓe makko ɓe wenji mo. Jooni o ƴetti mawqif makko on, position makko on. Ɓe ari non ɓe fuɗɗi mo wenjude. Qaala, o maaki, atuhajjunani fillahi, e on wenjay lan fii tabintingol ngootimbankaaku Alla, wonde hollugol on ko o gooto, ko ɗum wenjoton mi? Wa qad hadaani, gomɗii o fewnii lan faade e goonga. Wala akhafu ma tushrikuna bihi. Min mi hulataa kon ko wonɗon sirkirande ɗum Alla, ɗin reweteeɗi mon ɗi wonɗon ƴettude innon ko ɗin woni Alla. Illa an yasha'a rabbi, si wanaa jooma an haaji, shay'an goɗɗum haaji e yo mi yewtu maa yo mi hulu ɗin ɗon. Wasi'a rabbi, jooma an yaajani, kulla shay'in ilman, kala huunde no yaajani mo ganndal ka o huccita ɗum. Wa kayfa, afala tatadhakkaruna, ko e on waajirotaako? Wa kayfa akhafu, ko honno mi hulirta ma ashraktum, kon ko sirkanton ɗi sanamuuji? Wala takhafuna annakum ashraktum billah. Jelu. A waɗi a landaaki kay mbuɗen tan. Addu ɗon. Ko jelu won ɗon? Accu ɗon 15 mille. 5 mille no toon? Jooni ko ɗon ƴettata 250 non? Kaw jooni ma feere ɗum. Awa, hin, jooni jooni ma feere. وكيف أخاف. Ko honno min mi hulirta? Ko honno min mi hulirta sanamuuji mon ɗin? Onon on hulaali Alla jaango. Honno ɗum gasirta? On ɗaɓɓirale yo mi hulu wonde mi bonni, ɓay mi sirkani sanamuuji mooɗon ɗin. Onon on hula, wonaa on hulu, anndon on bonni, on sirkani Alla. Ma lam yunazzil bihi, nden wonde o jippinanaade alaykum e dow mooɗon sultaanan dalil. Fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni? Ko hombo e feddeeji ɗiɗi ɓuri haanude hoolaade ronka hulde? Ko onon rewɓe Alla ɓen, e rewɓe ella ɓen, kaa ko mi rewɗo Alla on? Ko onon rewɓe ella ɓen, taban. In kuntum ta'lamuna, so on laatike hiɗon anndi. Alladhina ɓen amanu gomɗinɓe, walam yalbisu ɓe jillindiraali imanahum gomɗinal maɓɓe ngal bi zulmin e tooñe, ulaa'ika lahumul amnu, ɓen ɗon hino mari hoolaare, wa hum muhtaduna, kamɓe woni feewuɓe. Kala tawɗo no gomɗini, jillindiraali gomɗinal muɗum ngal e tooñe, woni sirkangol Alla, o yi zulmu on, on ɗon haray no mari hoolaare aduna e laakhira. Wa tilka hujjatuna, hino ɗo hujjaaji amen ɗin. Aataynaha, men okki ɗi Ibrahima, annabi Ibrahima, ala qawmihi, ɓe makko ɓen. Narfa'u, meɗen ɓantana, darajatin, darajaaji, man nasha'u, ɓen ɓe men haaji ɓantande gandal e faamu. Inna rabbaka, no jooma ma, hakimun, ko o ñeeño, alimun, ko o gando. Wa wahabna lahu, men okki mo kanko hombo annabi Ibrahima. Men okki mo Ishaqa. Annabi Ishaqa, wa Yaquba, e annabi Yaquba taaniraawo makko on. On non naa gaɗaljo makko. Kullan, ɓee ɗoo fof, hadaynaa, men fewni. Wa Nuuhan, annabi Nuuhu kadi, hadaynaa, men fewnino mo, min qablu, ko adii. Wa min dhurriyyatihi, no jeyaa e dhurriyya annabi Ibrahima ataaɗo janteede on, Daawuda. Oo ɗoo ko e dhurriyya makko jeyanoo. Wa Sulaymaana, wa Ayyuuba, wa Yuusufa, wa Muusaa, wa Haaruuna. Ɓee ɗoo fof ko e zurriya Annabi Ibraahiima yalti. Wa kadhalika, ko non najzil muhsiniina, men yoɓirta moƴƴuɓe. Wa Zakariya, Zakariya men kadi ko e zurriya makko jeyaa. Wa Yahya, e Annabi Yahya, wa Iisaa, e Annabi Iisaa. Ko honno Annabi Iisaa jeyraa e zurriya makko? En anndi ko neene tun o mari, o maraa baaba. Kaka neene makko o dambitaa. Jooni non ko famin huna, ɓeynguure Nelaaɗo nden woni sherifa ɓen dambitira e Nelaaɗo ka baŋŋe taaniraaɓe maɓɓe ɓen, ka baŋŋe geɗalji maɓɓe ɓen suddiiɗo. Anndi ko yeddoɓe ɓen ko ɗon rewrata yedda. Ɓen nawu gimol Aarabu ngol no wi'i, "Huwa banuna, banu abna'ina, wa banatuna, banuhunna min abna'i rijali al aba'idi." Wo ɓiɓɓe men ɓen, ko ɓiɓɓe ɓiɓɓe men worɓe ɓen. Ko ɓen woni ɓiɓɓe men. Wa amma ɓiɓɓe men rewɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen ɓen, Ko ɓiɓɓe worɓe woɓɓe goo woɗɗuɓe, ɓen naa ɓiɓɓe men. Wo ko ɗum holli. Wo ko ɗum holli. Ɓiɓɓe Seydina Ali ɓen, ko ɓiɓɓe makko, ɓen naa taaniraaɓe Nelaaɗo, ɓen bokkaali Nelaaɗo. E tippe gimol ngol, wonde haray kala ko Seyda Fatima jibini, ɓen ko min abnaa'i rijalil abaa'idi, ɓen laa yamuttuuna bi sila ila Rasulillahi. Ɓe kamɓe Nelaaɗo, ɓe aldaa relation hay huunde. Jooni non, honno haray Annabi Iisaa dambitirte Annabi Ibraahiima? Te ko taaniraawo makko ka baŋŋe suddiiɓe, ka baŋŋe yumma Mariyama. On anndi ko gasiri oo ɗoo dambireɗaa kon, oo ɗoo dambire e Annabi Ibraahiima, ɗum ɗon newnay sharifaaɓe ɓen dambe e Nelaaɗo. Si tawi hawri ko e nunɗal. No woodi deftere nden ne Layali Bishawur, La Nuit de Peshawar. Deftere hawa mayre Ceerno. Deftere kendere ko debaaji sharifaajo wonnoo ko e juuri saare entene Bishawar. O hewti, ɓe werni mo, o tawi kadi gannduɗo ɓe moƴƴa non. Ɓe ɗaɓɓiri mo non masalaaji jaabeteeɗi, lande buy wonduɗe e faayida. O inni ko ɓurani mo haray ko ɓeɗo deba. Deba on kadi hara ko needi. Deba ko e noone, ko mutaraha. Wonaa munazara, pooɗondirgol fii tun, ko mutaraha. Ko mi fero ko mi e mari kon, fero ɗon ko marɗon kon, mo bee tabintina defanda idée mum on, defanda feere mum nden. Kono tawi ko ganndo bi kulli ma'nal kalima, o monti ɓe ɓe fop maɓɓe. Hakkunde Allah deftere nden ko jiddan. Miɗo jogii nde deftere moolanaande nde, ni nde fotata fayda. Moolanaande. Ɗo kono kon janɗinire ɗon, ko nde organisaama, ko ɗum ɓeydi nde janɗintinde. O waɗi nde dame dame, dame dame. Yewtere nde no kontiniri non, o waɗi nde dame dame. O adda jemma kaarijo, ɓe jooɗi ko ɗon ɗo, ɓe yewti, ɓe yewti haa nokkel kaari, ɓe inni ɓe yeergol ataaya, ɓe juurgol geeƴe. Mas'ala, mas'ala, mas'ala mo ɓe jumpi wo, o ara o laɓɓinana ɓe on ɗon haa laaɓa. No jeyanoo ko ɓe fuɗɗori, fii ko honɗum tawa inani ko serifaajo. Ko taaniraawo Nelaaɗo Alla le, kono naa ka baŋŋe worɓe, ko honɗum en nani ɗum? Ee, o naati ɗum, o detayno ɓe haa laaɓi pos, tabiti, ɓe feƴƴi ɗon, ɓe goongini ɗum ɗon, ɓe yawti ko non paapa ɓe yaari. Ko ɓe immotoo ɗon tawi majlisi on o fof makko o gayni, ɓe gayni mo jaɓude. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Kono non deba on, deftere nde labaa moƴƴanan tigi tigi. So on fuɗɗike nde janngude, ko nde min janngunoo nde ko ndaaru ɓeyda. Haa hannde mi yi'aali fuɗɗinde nde janngude, balɗe ɗiɗi o wallini. Haa hannde mi yi'aali taw, no gasa non hara wonde kayre e deftere nde Mu'tamar Ulama Baghdad. Ko non deftun ko hawru kun ni ko nduuɗaa moƴƴa. Kono ko deba molnaaɗo ɗum ɗon kadi wannoo ko leydi nteni Halab. Ko e telen 3e siècle, est-ce que 4e siècle wannoo. Deba molnaaɗo on tuma tawi ko Abbasiyankooɓe ɓen, kaa ko Ayyubiina en woni ko laaminoo ton. Kono Ayyubiina en wonnoo ko laaminoo ton, si mi yejjitaali. Ɓe taaniraaɓe Salahuddin al Ayyubi e nder kante Halab. Kono deba labaaɗo. Nden deftere ɗon, so tawno hara mi ndaarita si tawi miɗo jogii nde ɗo, kono ko nuskha on tigi mi jogii, mo laɓe ɗum non. Mi ndaarita si miɗo jogii nde ka téléphone ɗo. Ma mi sikki tun PDF mayre no woodi. La nuit, est-ce que les nuits, ko la nuit, jemmaaji ko pluriel ka? Les nuits. Les nuits de Peshawar. Ko non miɗen. No woodi version française? Les nuits de Peshawar. Miɗo jogino hari ka PDF, kono koko mi sanzata téléphone, ko Dakar ɗo, haa Dakar ɗo mi addorno, ko mi sanzata téléphone on, mi acciri ɗi goɗɗo, mi naɓani mo. Mino jooni si mi sanzi téléphone, min ne mo addata nan. Mi sanzi téléphone haa mi gayno ni mi ɗi majjiri mo. Muusi mi moƴƴa non. O anndi no woodi piiji buy, application ji buy. Ɗi waasede renouvelede ɓuri ɗi renouvelede. Si ɗi renouvelama tun ɓe ni isdar jadid ari, ɗuma keso ari, version keso ari. A tawoya no woodi ko mankan ma e version arano on to. Ɓurrude ko mi jogii ɗo application ji taway ɗi. Jooni sa mi yi'ataa ɗi ka Play Store, si mi naati mi yi'ataa ɗi. Kono taa ɗi wondi e nafooreeji heewɗe. Soxna si, ngir Yàlla, ñu ngi jàng. Ñu ngi jàng, loo jënd? Jënd naa pare, jégal ma daal, xaw ma sa. Ok, ok, ok. Konto de wonɗo? Wa Isa wa Ilyasa. Ok. Wa Isa wa Ilyasa. Kullum ɓee ɗoo fof min as-salihina ko jeyaaɓe e moƴƴuɓe. Wa Ismaila, e annabi Ismail, geɗal annabi Ibrahim on ko ɓe mo sakkitoro jantaade. Wal Yasa, e annabi Ilyasa. Ɓee ɗoo fof fayda, goɗɗo anndaa neene, ɓe anndaa ben maɓɓe. Wa Yunusa e annabi Yunusa, wa Lutan e annabi Lut, wa kullan ɓee ɗoo fof faddalna alal alamina, min ɓurnii ɓe e dow aalamu zamaanu maɓɓe. Wa min abaa'ihim e baabiraaɓe maɓɓe, wa dhurriyyatihim e dhurriyaaji maɓɓe, wa ikhwanihim e musiɓɓe maɓɓe, wajtabaynahum min suɓike ɓe. Wa al-ijtiba'u hibatun rabbaniyya bila juhdin min al-abd. Suɓegol ko dokkal Allayankowal, wanaa neɗɗanke on tinnotoo ɗum ɗon. Wano hollirnoɗen non, ɗum ɗo wonde mi wuuridii e kaariijo e zamaanu kaari, ɗum naa ɓural hay fus, hay fus. Si miɗo faalaa mi wuurida e Nelaaɗo, si tawi hawrii mi wuuridaali e maɓɓe ka ngurndan, ka fondo, ka ngurndan liimaanuyaagal, ɗum ko fus. Sinaa ɗum Abu Jahali en, Abu Lahabi en, ɓe fof arano ton ɗo ilal janna. Kono en anndi ɗum wanaa ɓural non. Sabu ɗum ɗo wanaa on tigi suɓanii hoore mum waɗi. Allah ƴettoto wi'i ko ɗo wonta par force. Allah wi'i ko gorko wonta par force. O darnoyta non goɗɗo ñande darnga, o lanndoo ko honɗum wuuriranoɗaa Nelaaɗo. Parce que o alaa doole ɗum ɗon. Kono non o lanndoyto goɗɗo ko hanno jokka Nelaaɗo. Ɗum ɗon himo marani doole waɗugol. Allah waɗi ɗum ɗon e sooke makko. Mo waawi suɓaade waɗa, o suɓoo o ronka waɗde. Allah daali o suɓike ɓee ɗoo fof, wa hadaynahum, min suɓike ɓe, wa hadaynahum, min fewni ɓe ila siratin faade laawol mustaqimin foccingol. Dhalika ko janta ɗo hudallahi ko peewal Allah yahdi bihi mo fewnagal man yasha'u yiɗɗo fewude e maggal min ibadi jiyaaɓe makko. Walaw ashraku si tawno ɓe sirkuno ɓe jantaaɓe ɗo, la habita anhum ma kanu ya'maluna, bonayno kon ko ɓe laatuno hiɓe golla. Ulaa'ika alladina ko ɓe woni ɓen aataynahumul kitaaba min okki ɗum deftere wal hukmata, wal hukma e hikma, wal hukma e ñaawoore wan nubuwwata e annabankaaku. Fa in yakfur biha, si tawii yeddii nde deftere haa'ulaa'i ɓe yimɓe Makka ɗo, maa yeddii ɗii ɗoo mu'jizaaji ɓe yimɓe Makka ɗo, faqad wakkalnaa biha gomɗii men accirii nguu annabankaaku e nde deftere e ɗii mu'jizaaji, qawman yimɓe goo, laysuu biha bi kaafiriina ɓen ɗon kay yeddoytaa ɗum ɗon. Ɗum woni ɓe inni Ansaariyankooɓe ɓen e ferɓe jokki Nelaaɗo ɓen. Ulaa'ika alladina ko ɓe woni ɓen hadallahu ɓe Allahu fewni. Fa bi hudahum peewal maɓɓe ngal iqtadih an kadi ñentin. Qul ma kamɓe yo Nelaaɗo, la as'alukum alayhi ajra. Mi toraaki on e ko mi woni yottinde njoddi hay huunde. Sakko wona ko ɗum sonji on haɗi ɓato ɗon hetto ɗon ko mi woni wolde. In huwa nde Alqur'aana nde wonaali illa dhikra si wanaa waaju, lil aalamiina, wonande winndere nden. On yii Nelaaɗo maaki, "Qul laa as'alukum alayhi ajran." Ɓe maakali, "In ajriya illa ala Allaahi" ka. Annabaaɓe ɓe fof maɓɓe, si ɓe wii tun, "Qul laa as'alukum alayhi ajran," ɓe inna, "In ajriya illa ala rabbil aalamiina," maa "In ajriya illa ala Allaahi," ko nanndi e ɗum. Nelaaɗo ɓe maakataa ɗum. Njoddi maɓɓe ndin naa ton. Njoddi maɓɓe annabankaaku ngun ko yiɗugol ɓeynguure maɓɓe nden. Ko ɗum ɓe maakanoyten ka suratu Shura aya 23. "Qul laa as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba." Ko ɗum ɗo. Wata on yoɓan hay huunde, njoddi an ndin kadi Alla wi'ii lan. Ko wonta njoddi annabankaaku ngun ko so yiɗanii lan ɓeeɗa. Ko ɗum ɗo. Ɓe maakoya non ka suratu Saba, "Ma sa'altukum alayhi min ajrin fa huwa lakum." Ko mi torii on kon mbara njoddi, njoddi ndi min nuloo yon, yo waɗanan ndin hondi, yo yiɗanan qurba en. Ko onon jeyndi kadi, naa min. Ko onon naftorta. Si ɗum ɗo naa aya Qur'aana ni, hara ko hadiise, hara ni ɗaɓɓiteede sanadu makko on no fennire. Fennire. Hara eno sanadu on, kaari no ton, Abu kaari no ton, oɗo, oɗo no ton. Kono ɓay ko aya Qur'aana. Laaɓi pos, "Qul laa as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Jooni non Qur'aana ara ƴi'inira ni, Ceerno, hollira ni. Hino annda qurba Rasulillah, wonaa woɓɓe goo ɗaɓɓitete woɓɓe goo. Ko Muhammad, Ali, Fatimata, Al-Hasan, Al-Husayn e jokki ɓe ɓen non. Ko ɓen non qurba Rasulillah. Jooni non hara ko ɓee ɗoo hendete, piye, hirse, raɗe, waɗe ko waɗete fof. Qur'aan no ƴi'ini, Qur'aan no janngeede ñande wo ñande. Hara kon ɓe janngude Qur'aana kadi rewa ɗon ñande wo ñondinɗina, ko ɓen ɗon widdotoo, yaha wara ɓen ɗon waɗa ko waɗi o. Yo Allah faabo en. En daro ɗon ɗon. Eyi, ɗon no daro. صدق الله العلي العظيم.